Baltasar Garcian der ki, gerçek zamanın kızıdır. Acele etme, suçlama, sadece izle. Stres anlarında, öfke anlarında veya menfaatleri çatıştığında o maske düşecek ve altındaki gerçek yüz görünecektir. O an gelene kadar oyunu kuralına göre oyna. Onlar rol mü yapıyor? Sen de izleyici ol. Alkışla, gülümse ama asla gardını indirme. Hayat maskeli bir bal olur. Herkesin bir rolü, herkesin sakladığı bir